ntsuab no tuaj mus ua tsaug, mus rau peb kwv tij Hmoob nyob thoob hauv lub ntiaj teb. Tsis sib tso pov tseg thaum ib tug ntsib kev txom nyem, sib ceg tes pab tsis khuv xim, pab nyiaj txiag pab lub tswv yim, los tas li os Hmoob nyuam Hmoob. Thaum ib tug raug txoj kev txom nyem, piv li vaj tse kub hnyiab los sis muaj ib tug tuag tso sawv daws tseg, los yog txom nyem kev nyiaj txiag muaj mob muaj nkeeg, sawv daws yeej sib ceg tes pab, tsis cai pab peb tsis cai pawg, peb Hmoob sib txhawj sib hlub tshaj plaws. Hnub no ces nag hmo ces los ib co nag thiab, los ib kob cua hlob hlob ces lawv tsev ya tag li na. Ces ntshe yuav tau kev txom nyem xwb lauj cov phooj ywg lawm. Tsoom phooj ywg sawv daws, ces caum kuv mus saib lawv cov tsev. Tsev pob tag li na, tsev pob tag, tsev ya tag li na. Tsev mas ya tag li na tsoom phooj ywg na. Cov cua nag hmo mas heev tiag tiag lawm. Tam no ces lawv tej tsev no ces ya tag li lawm, tsis tshuav dab tsi lawm. Lub tsev no nyuam qhuav faib xwb, kwv nyuam qhuav faib tsev. Muab tsis zoo thiab ces cua los ces cua muab yaws tas li lauj. Nyuaj cov phooj ywg lauj. Tej lev tej pam no mas ntub tag li lauj. Xyov nag hmo pab niam tub txiv tub nyob no mas xyov li cas lauj. No ces tsev pob tag tiag lawm, no yog tiag tiag tsis yog lam dag lawm tsoom phooj ywg na. Tej khaub ncaws, tej pam vov lev pua tej los ntub tag li lawm, thiab tsev los ya tag li lawm na. Tsev ces zoo li no xwb na. Cov vuag mas txhooj kum mas ya tag dub lug li na, tsis tshuav ib daim li lawm. Nyuaj siab.